Iculo 279 27. Seseshumi uqalela kwisahlukwana sama-46. Marko ongcwele chapter 10 verse 46. Bakufika ke eJeriko, xa uYesu nabafundi bakhe nesihlwele esikhulu babephuma apho eJeriko, unyana kaTimeyo, uBhatimeyo imfama, wayehleli ngasendleleni egqiba. Wathi ke akuva ukuba nguYesu waseNazarete, wadanduluka esithi, "Yesu, nyana kaDavide, ndenzele inceba." Abaninzi babemkhalimela besithi makathi tu, kodwa bakwakukhona adandulukayo ngakumbi esithi, "Nyana kaDavide, ndenzele inceba." Wema uYesu wathi, "Mbizeni." Bayibiza imfama besithi kuyo, "Yomelela, phakama, uyakubiza." Ithe ke imfama ilahle ingubo yayo, yaphakama, yeza kuYesu. UYesu wathi kuye, "Ufuna ukuba ndikwenzele ntoni na?" Yathi kuye imfama, "Nkosi yam, ndifuna ukuba ndibone." Wathi kuyo uYesu, "Hamba uhambe, kaloku ukholo lakho lukuphilisile." Yabona ke kwangoko, yamlandela uYesu endleleni apho. Evangeli kaKristu le. Iculo 31, iculo 31. uYise, uThixo uNyana, uThixo uMoya oyiNgcwele. Amen. Kanti ke uthi kusakuphelela kanti imbulisi nothwalo lwalungenayo. Abanye kade bethela abambulisi. Sakhaleli into yokuba ndilibazise ixesha kakhulu. Mandibulise bonke abantwana bakaThixo. Ndiyohlulakala ukubulisa abantwana bakaThixo ngoba ndawuthi ndibulisa omnye kanti omnye ndimlibele, kodwa ke ndiyababona ii-sister diocese zethu, ndibulisa kubo ngegama elihle Yesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Ndibulise ke wonke umuntu okhoyo ngegama elihle likaYesu Kristu. Amen. Andiyazi ke, Gebeza, ndingumntu wa-notes, ndingumntu okokuba ndombele, ndiyindoda enkulu. Ntombela Tleng. Akuthimba nasiba asiba. Akuthimba nasiba. Ekuseni bawuthandekayo, ekuseni Nkosi, siyakhahlela mhle zohle, Thixo wethu onamandla. Ekuseni Nkosi, sithi bayethe kuwe wena wedwa, Thixo wam onamandla onke, ngoba Nkosi, xa besilele besingazi uba sizovuka. Thixo wethu othandekayo, sibulele inceba engaka osenzele yona, Thixo wethu onamandla. Abanye Nkosi, ithuba esilifumeneyo abalifumananga. Thixo wam onamandla onke, uhambe nathi Nkosi kude kwanamhlanje, unguThixo. Kungoko, Thixo wethu onamandla, ekuseni sisithi ebheleza, Thixo wethu onamandla onke. Yonke indaba ekuseni inqula wena, Thixo wethu onamandla. Kwalani Nkosi uba thina singakunquli, uThixo. Bawothandekayo siyakhothama Nkosi ekuseni, bawonamandla ngokumkhulu wena wedwa, akekho uThixo ofana nawe. Noba sesiphambuka kuwe Nkosi, kodwa wena uyalanda futhi emkhondweni. Thixo wethu onamandla, ekuseni Nkosi asifanelekanga Thixo wethu nokuma phambi kwetrone yobabalo lwakho. Thixo wethu onamandla onke, kodwa inceba yakho Nkosi mayihle phezu kwethu Thixo wakho namandla, ngoba ithemba lethu likuwe Thixo wethu othandekayo. Siyabulela Nkosi ngoba wena unguThixo ongashiyi mntu, bawona amandla onke. Ekuseni Nkosi sithi phakama kumkani wezulu, lixesha Nkosi lelizwi lakho, lixesha Nkosi lokuthetha kwakho Thixo wethu onamandla onke. Lungisa Nkosi umhlaba ozinhliziyo zethu, bawona amandla onke. Uba Nkosi lizwi elimbewu yakho uzolityala Thixo wethu onamandla onke, umntu nomntu Nkosi ungungambhudi okule ndawo, bawona amandla onke. Siqhelile Nkosi ukuliva izwi lakho, kodwa Nkosi ingathi uthi namhlanje uzothetha ingathi uyaqala, bawona amandla onke. Siyakhothama Nkosi, siyehlela Nkosi ngezantsi. Arise wena Thixo wethu onamandla onke, ngoba unguThixo oyiphakamelayo impilo yethu, bawona amandla onke. Siyancipha Nkosi, phakama wena unguThixo, thatha indawo Moya Ingcwele. Nasekuseni Thixo wabona amandla, nasi isicaka sakho Nkosi usibekile phambi kwethu, bawona amandla onke. Siyamazi Nkosi, kodwa Thixo wethu mogqume umombathise ngomlilo wezulu, bawona amandla onke, ukuze into ezophuma emlebeni yakhe Thixo wethu onamandla ibe yevela kuwe, bawona amandla onke. Sicela ilizwi lakho lona lodwa Thixo wethu onamandla, ngoba uthi izwi lakho liyaphilisa, uthi izwi lakho linamandla, uthi izwi lakho laphula imithi yemisedare Thixo wethu onamandla onke yaseLebanon. Bawona amandla, besingobani thina Nkosi uba singeme endaweni yakho? UnguThixo, thatha indawo yakho Nkosi ekuseni Thixo wam onamandla. Sithulisa Nkosi imimoya Thixo wam onamandla eyesiphazamise ukuze singalivi izwi lakho bawothandekayo. Sithi Moya Ingcwele siyayiparalyza ngegama likaYesu elinamandla Thixo wethu onamandla onke. Sikhupha Nkosi umoya woba sive izwi lakho singalenzi, bawona amandla onke. ONkosi sicela inceba yakho Thixo wethu ekuseni, sifanelekanga Nkosi, futhi Thixo wethu sazi ngabanye ngabantu Thixo wethu namandla ukungalungi kwethu, kodwa Nkosi ekuseni ngathi uthi inceba yakho uyayihlisa namhlanje. Ungasibhuti Thixo wethu, ungasibhuti mhlekazi omhle, ungasibhuti mangathi akekho kodwa ukhona. Siyazidlala Nkosi phambi kwetrone yakho, asifanelekanga Nkosi, kodwa sicela ukwenziwa nguwe ekuseni Thixo wethu. Abanye Nkosi bangene begula ngomphefumlo, kodwa uthi Nkosi umhlabelelo wamatshitshi wena uligqirha lomphefumlo, bonke bayaphila banyangwa nguwe.